Дзӕуджыхъӕуы космонавтикӕйы скъола йӕ дуӕрттӕ хъуамӕ байгом кӕна 4 февралы. Космосы сусӕгдзинӕдтимӕ сывӕллӕтты зонгӕ кӕндзысты нырыккон кусӕнгӕрзты руаджы. Проекторты ӕххуысӕй сӕ бон уыдзӕн фенын стъалытӕ ӕмӕ бакӕсын космосы тыххӕй ист кинонывтӕм. Уыимӕ ма планетарийы ис дыууӕ телескопы, 1000 хатты бӕлвырддӕр чи вдисы, ахӕмтӕ. Стӕй сӕрмагонд тренажер вестибулярон аппараты уавӕр сбӕлвырд кӕнынӕн. Планетарийы ис космосы нау «Аполлон» ӕмӕ фидӕны космосы ядерон установкӕйы макеттӕ. Бӕстыхайы сӕрыл та сарӕзтой фӕлладуадзӕн бынат гранитӕй конд планетӕтимӕ, динамикон скульптурӕтӕ ӕмӕ хуры нымайӕн сахатимӕ. Ацы центрӕн ӕнӕхъӕн Уӕрӕсейы дӕр ӕмбал нӕй. Цӕгат Кавказы алы регионтӕй лӕппутӕ ӕмӕ чызджыты бон уыдзӕнис космос ӕмӕ космосы техникӕйы тыххӕй зонындзинӕдтӕ райсын. Ахуыр сӕ кӕндзысты Лавочкины зонадон-куыстадон иугонды кӕй бацӕттӕ кодтой, ахӕм специалисттӕ. Планетарийы арӕзтадон куыстытӕ куыд цӕуынц, уый федта нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав Комайты Русланимӕ. Ныртӕккӕ объект байгом кӕнынмӕ цӕттӕ у. Баззад ма дзы кусӕнгӕрзтӕ ӕмӕ макеттӕ сӕ бынӕтты сӕвӕрын. Планетарий канд астрономийы зонындзинӕдты центр нӕ уыдзӕнис, фӕлӕ ма Цӕгат Ирыстоны ахуырадон, культурон ӕмӕ рухстауӕн центр дӕр. Дзӕуджыхъӕуы планетарийы бӕстыхай арӕзт уыд 19-ӕм ӕнусы 90-ӕм азты. Адӕм ма йӕ хъуыды кӕнынц куыд раздӕры мӕзджыт. Советон дуджы мӕзджытӕй сарӕзтой планетарий. Горӕты цӕрджытӕ ӕмӕ уазджытӕн уыд зӕрдӕмӕдзӕугӕ бынат. 1995 азы бӕстыхай сӕхгӕдтой. Нымад у культурӕ ӕмӕ архитектурӕйы цыртдзӕвӕныл.